akran nan dene ataran dene miya yau ya Kano mima yau ya Kano melekau ya Kano adama ya Kano amma hawana dim ya Kano ni binin kala mo bin yebi fe wa tu su like alakran nan dene ataran dene miya yau ya Kano mima yau ya Kano melekau ya Kano adama ya Kano amma hawana dim ya Kano ni kala de no koroti fanati mine mo siga da baliti mine kana kuma doron oh ningoni kaka kilisi ya kina kilisi men nabele barama ka ba joka de nine furtal flat lana man na sita to mo ko flen ni mino de fi ya fam tu bismillah suludu na tuna udun do woyo uboto woyo masabura mai seko toto karisa seko toto ne wombo kili bodongo akeju sigiru bi ni ba fa ka ake ni ba fe mo ka soye dore te mo ka soye ire ka so moye iba fo tu bismillah suludu na tuna udun do woyo uboto woyo masabura mai seko toto karisa seko toto ne ni re ko du cheni muso beki seko toto ni ko je cheni muso beki seko toto na ti janfa fiu solo ni jama de ko hiji jama na be barama ay hiji joka bam ga ay dugo minge o abana ga ne furkani fladla ni o muso bane chero ka ke mi shoro la ka di muso so mo do ma ni mi fe nga wele ka da mala ti cheto fo abta se kalo gele mo mama do hakili bi la maka ta che se ko to mi me mo la ni o bla bara bana o tu bismillah solo duna tuna udun do woyo uboto woyo masabura mai sego toto karisa sego toto ni ko je cheni muso beki sego toto ne abu mene hali ka ka jira ka ser dugo ni mo tamaira abu mene nabi ga jira nu ba me abu mene oho bebi sabali ma sitige ma du ba nyongoro du cheni muso beki sego toto nyonye o ya ke to nyuma do edu tu bismillah solo duna tuna udun do woyo uboto woyo masabura mai sego toto du cheni muso beki sego toto ni ma sitige sego ba balaw mi beso kono nable barama baraka ko so ya fa bebi da fi ba ko na mawdu o ni she wulu la she saba ma muso bi se ku tage kulula chew bi se ku tage ya fa kala ya ku yesal ta kabule ni o do refleni tu bismillah jarasi zandigi o fura jarasi zandigi surgum sigo na warangala no fira joni o nono bo wuli kashina wuli shibana wuli sara dre bismillah jarasi zandigi surgum sigo na warangala no fira joni o nono bo wuli kashina wuli shibana wuli sara dre ni kiyere garadi ka bo bulla fiya ma ni biningi ka finina ka do kana bi ma ka dro mama bara ma ki bugo ni mita saraka abla oh bismillah jarasi zandigi surgum sigana warangala no fira joni yo nono bo wuli kashina wuli shibana wuli sara dre si wolo la chi sabe ga finina ka do ni sikara kene monana est ya fam oh donc do refleni tu bismillah ni mu pirki paraga bana kar sala do ko bana ta jote bana ni bana mashido ibini monai oh bi jita ga wuli do ibini arafu kala bi jida mo ka do mi ka do ko afebe bo oh donc a ko ma fa bi sigi go gine na ki ibulu da denena oh ala re barkala jismani yana te duguluka abita de nefe bana bi yara mate nefe ya fam tu bismillah ni mu pirki paraka bana kar sala do ko bana ta jote bana tu bismillah ni mu pirki paraka bana barasa do ko bana ta jote bana ni dalu do soro do zo fe ni nyangara foli tu fora abisa mangala ke musafe ka tulu boy basi gile safe sani dugu ku do zo ba ni dalu surafe ni dalu ngorbo barenda korbo tugu ala na digido nalika motu manana do ni suku war tabulu abake tafo ka sira sila fokata anyana war besoro ka bati ala ta tigi bo to ala korbo ni che ba ko korbo la ni tara suina draman mabba suna na place sa asikara abe to la kali dinga fe kudu wani sanda yanyeti da ibna sadi ko ni ko be ko ni mu ka dalu korbo ni muso korbo do ngo ibna wa to mo le kibulu la denena nin na kana asalu ka jigi bo waso sai baka yi kirkara ne asalu jigi tu bismillah kuma kun gele foyana afara sudu kuma kun gele foyana afara su bismillah kuma kun gele foyana afara sudu kuma kun gele foyana afara su ne asalu ka so na fono ni na sai da fono na awula ka ko ka tige jinda mo wadra man mo blati do reno zorba yi do franje ke arabi ta kalamanu yini kana to janu ke ka sel to bi ke tan duru da faral dinge nana ushira baruga dugu jira ka fatura Allah ko
Unu bin dafa shi fula ni ngara neti nge tuni ala koroboy ngara se dore matu o beni jo kelela ya ko la ngo tle tan du ka soro ka barne ma so ka kebli ni bana gele ra ma ni ba fa kala fe ba bulu mina ka di do bi de min iba kala afari bi fiya o me be jiwil di ko karo ko se ta afari bi lafiya o ni yo bismillah kuma kun gele na farasu du kuma kun gele na faraso ima ke ta hola bi ka ba mana ka siri bana ba to sila na la ce na a tigi na do tafiya da ala ka nibo ta do ta ala koroboy o dongo beni so jugudu ala fe ni ni tai ni mu yi ta ni sumaya mamine shauka bana dugule kana shi so suma o fura bala dugule reka suma fura ta shi bulubo shi kilingili na fura ka tigi fanga ka do ya punya ba ta shi bulubo kana furungi awa be ma bela sumaya ko wale be mama la bana fura folo de fleyi ba furungi ka dugu ka soro litri woro litri wolo blaji kala ka suru na nyo me opana bi soro na hiene ka litri bulni ya woro bala abi flami woro la bo bi sigi kene mai kuligi to bi dunye ko no bi ta she shi sigaye abi ji fela ka ji fili ba haka waso a hiene na temena ka terge ko se ba fari bi no ka kate a farbi no akati ya fam bono bana bi jiwre ganya kaka boni ya to nani mi ya bi boka flami wati mata ka flawre mi jimina ka no yigira billa baka asuru no shenna bunya woro bilaw bisigi mi bilaw bi do yega kuna bi kula ka se ko trike woni sen ko no bi jigi o mama ba bo to nani mi foka se jida go sabama o ni ba fika ma fura ka kene ka bocce ta guneina ni mani ngala ka furati shi ado suma ya ni reka tan no la do bikene ya o ni ba fika fura re bosi sa do no yi onye fi shi sa me fu doni godo no da do ke ka go ebe bien do mo si bien mi bota o ata jumana ta barati do ya mo si na bati de kele ke do ya ibo de ni mu fe ubad la ka do kala do ka be de do akono yiso ka kala kuru kala mi yirdo be ko ngolo be bi kuru ko bubo ko chan ko ka kala ibi tere kurasa ibi wan domina o ni procedure fengele be sandamo ibi tan domina ni na fo boni tu bismillah kenga nega kulungala abina faraka ay jimina abina kulungono ay jimina bisije kamala abina ka kala turu ko fe mesu kana changu nyama bismillah kenga nega kulungala abina faraka ay jimina abina kulungono ay jimina bisije kamala abina ka kala turu ko fe mesu kana changu nyama iba kala kan dum la diso ki joka ne bari ndumina ni abara nasra ka amine abane ka fura sorra me nama mene bisaka ka de nama do ala baramanya e soroka ge bare yoro e bo yoro farabo ndomi fara ka soroka na ka tere kono e bina di de senu masusu mkotinu nwa susu bidatle naja bisusu ka jira ngo kala anyama kubara ko susu ko kala atoka ka jiga wala najira kami nala faranga do bi bo funa do wayna est-ce que afam o yo tay me yemi sur transport de sekoso o chew lu ka dubalo ni do la o ekuti da fana tay est-ce que afam o bi ke to mina yiri do be ba famo ko chefrike do ko juro eto do barangi di tlanje ba re je wote yiri re do juro ni ya fo yiri parla ya be ba do bamano le ba de la ka ke mo frère ni ya do nu ne bitu so fokati benge eti afam bo sisa juro gili ani du mo dan ani gili ba ko mande sunsun wo fla de boko tien ka soro kana do da kono sanyo ko jibi ko fobla o pmana fo bi shene ko kaji kadikala arafu mi falo tefle o fleni tu bismillah chemasa ofunu musumasa oifunu ninganya fla de do daluta bo ani che kutidare salimu amona ni makana bismillah chemasa ofunu musumasa oifunu bismillah chemasa ofunu musumasa ofunu donc o kanya fla de o ko la chen wolum da dabuna bana o kuma so ka dasri ni fini saba tango kile ko na do ala di ko son na kele klina ni bo aduna so mada bina dale ka suru ka me ka so na shine finina
abi bonni ya saba mi oro be ka soro daraka dum midi moyen dumuni ke mama so abi nya saba ore mi c'est safo abi nya saba mi to ma so ma da abi nya saba mi jibi do ya abi ko ji wore kala ka di do kala ka da si fotle saba ata so shi saba da fama ce wace so mi na rebe no sido ya kusi jala fara normalement do tukuni ya famu bon muso ka tunzu nimi dore site tunzu nimi kono ko belia ko muso ma dia kono bi koni femi o photo flenye ya bi gili ni so yi gili falu yere no la so yi la non vonini fote ya femi ya wuru koroni fi mai ale ka gili kala ya te dan fe se o de ko sa kono ki magaya bo ma jabi gili ni so yi gili ni muso jigira akango de sa kana aywa ndomi de blala ka litri sama litla kala ka tobi ka mo na tobra ka mo o kuma na fe biso ka chene finna ba mi bolini ya flafla o ni mo mse ni do ba kenya kelingeli no nda artist no asufulo artist no esiga fam kono be boli kuju metle flana na yo mi obi ka yiri da mo tike kono boli bay tle sabana na yo mi jibi ba o bi jiwre ka tobi o kuma na bolini ya haka toro bi mi ko mi ji muso kono koleni ni muso kono kola o ta bani wolo jeli beti bo muso kono no mi bla muso ka wolo nyefe ni ne be muso koro jona ka seke ni shibi koro do asi abi de se koro o de bina bo sila bala sisa mo bo na jor bo takara ya fi bala babli ke ya bana a plabe diwe a be sa wa chene de ani wolo nugu ci wolo jeli chene est-ce que afam o donc sisa o fraye bakoro mbi farani bele mi me bele dala ni iba ni bakoro mbi fara tobi ema folo ni motu mboro ba ko bele wuli ka kono akoro de we bawru bi ko faranyon te no choche ma dunia ka bi sange me ke ka suri ma tise yere koro ale nyon de yo ka juli sanje ka bo juli ba ale de do ka bawru bi ko surgu mbegu fi mai amunye bala ka ale be do ni e ba bare ila fi ani ifa ko ni segena o da donge iti ka da ata yire faji do ala ka be ka joju mangile ila otea ngiga ngini ga joju ma ya ni mesoro laita kanyinde wallahi kilen dem mo be baka ka fo bo sisa amitu menaye kashon re frère normal fo ka ti sa ti se ki bi ma fra fi ya me dangalado satutu ni satutu ni ya dafali sororo singa sa ni ya saibina kono fara ka datlila ya ma ibiji ya ka datlila ka toka fundani ya la changwa ka jaire ma kana gini na jadu na tike ka amseya ana do mo bi soro kana dim su basu kana presara na sira ka su foka ka muwe barabana ni ya ke najira jiga wala najira wala ya ke naji fa ofana ka toka ammi tasho sibe parce que ale boa be baro yo habitation be malufla ba pepepo atikele boa baro nga atikele tasho fra de flay choche ni yoro famu dangala ay tasho ko na na sura abulle do la ama jigi mi gora tikele bi ya famu de parce que chedo be na ya fi ba ale tara ne fe ko suri kunga ka jina tikele ne ala jina ya soro di ala bina aka bana ba mo frate mablu no fa jigi tikeda si bana ba mala mborok mala munye bala soso je bala aywa ni met ni nyon saraga o ni fa jigi tikele talanga turula dangala karaki saya kiminge sabwa mayele ja sabwa ni bana be nyona kana sulbo furula fa wulu wuro wala ka ke moje kala bana bali o dangala ngile nga tabulu dini tasson frère do fracité no mi ngateli adama de farra tasson na ninde ala so sabu wa mi temela tera bana bismillah tu bismillah min ko ndo fora tu bismillah min ko ndo ko yene ko ndo ala e kumi je do so ko je kanga ta kribo du masaro sanga du je kiri bana kiri bana ningom yeni ango freke ko fali freke ko bla muraro maramuru anga yereke nyamani ngalanda so suno nyamo suno nyamo batko minafi kereke da ka suga ne fi konondo la kabita belma kere mabo ala kere muhammadu sima fengo muhammadu shinda fengo muhammadu rasulullah pando pambando anga siga jongo ala ni fonyi folo bele ko baka babo keme de ni akili jira sa jani ga fokateme ongo tache
babo ke ma kala ken ka bla fini golo kono ka ta du sunu bulla dati so kuma ngobli amito ni dore sisa uka fura min me nu ba fama ko korti langari fle limurula do no sorla o be mugubo ibi haya ngalala tu bismillah ne faraka nyoni kono ni mani so daka kari ko so to ko beti tu bismillah ne faraka nyoni kono ni mani so daka kari ko so to ko beti ibi ni ngali limurula dola ka mu woki ka dengu ki yeda ko korti timine ni korti furai tu bismillah ne faraka nyoni farakuru nyomi moka kono ni mani sobi o daga kari ko soti ko bieti o korti bulare ko ga famwa ni ngoni limul kum ni tay ni dati sisa amina si musuka frema kono dimi fura yido do baba ko flo finza do ko flo fini ni taru bo mana fe ba poaso ma da fe musuka na dumuni wareke ibi siri nono kenetikula ibi ta firi mboka na kana na ibi se mbochi fana ma bi fo falula kwa wala man na ya abdi sasa ibi arafu ni ngala arafu memi kala ba ko tu bismillah bunu duga duga min den ni boga bi sudu nga duate karsa du musoba no bo che kono ni chewdo abe musoba no bo karsa kono tu bismillah bunu duga min den ni boga bi sudu nga duate karsa du musoba no bo karsa kono wala cheba no bo karsa kono erni be mamina gara fa ba abu didda ata bayro nga bada eska fam tu bismillah himu pirki para bananya do nyo foga ba bunu duga min den bonga bi sudunga duga te karsadu cheba no bo karsa wala musuba no bi soroka flo fi insani ngilishia ka frafima bo kuna ka ku ka soka fra jema sha bokulula ka sukulu kuno ka nuko ka soroka ke no kenina no kenina litikili on na kerula ma wati ke mitim wange tu soroka na suruka soroka chine finina no fuit na tafe bana ba to ma be ba mi na ba mi kwa abase ke de abase ke de ngabe kono bana ni ngoni ya bi munu foka ta kono boli fembe bi bo ni adela ka ke musudo la akono boli fe na ma fe sigala la dimo ni fera besara o ma kono ya woro ka ko nere te soka ke musula bliu awo mi gani na musu sigala ko ju o kono dimi tay min dabe no yi sufa mo tay o kuma fle ibe yiri dama do yini ne dalil soro bada korofe ma rema fonda mode utianga du suba muso koro do esange me flan doni malu nere ma nyona ba kabibi ne bada koro yi tugo madale ka nyona folo anfo ko ku be wala ka so akungolo jele ku ta chedo ma tise do dan fo de metri akobunya ma fla ku da koro ku da koro atlo fra beti ne tege mo ay den soro ko siricho ay siricho korla bo sango sambo kelmi balasa du kono jaaje wana biduru suya kundiya babul ne kuma so suya mo ne de sona mo dela ne ega kuma de ko ne busa ne kuma sama ay ne to ka doni ma se so ka doni ma do durubi fiyo ali so masatlara suba me kuma sabende shere ma sama parce que olu ko ni fɛn ba ko sugu yayi mo kuna ngo ala ya ke ya fi ba ja sango sabi ke kulu kutu dugu kono o ko mi barakolo abi kulu nyi ke sekile ba da to ka tasma tere pya mo nyima da dugu bara ko sani bo ana umbe kila kile dona de wula saki yela maka taso an umbe blu ba kono am da kuru dama ka sigi da wa tasma ke ko mi kurabe so kono fa be ke lega ambe dare nyon gara funu bi man kulula ne nyi kere je kai ne nyi la dugu ana blaguru jabe ni no fede ana kana blaguru ku yeda fle ka ana beneta modro ne nyi to asina ka fen dot boy ko ka kala mani shuro ko tonne no ka akuru ni fle ni ta bon ne nyi to abor asina bo ne bola ka woni ka loko ne bulu sarabe sega yimu ja sega yimu furat ne ay ga na kai ni ne mani fa fe me ka ko tien dongo dugu jare taro ida bamso le bamso mine sikole tan do de be sa ka to nde ko sanan ne gele ko masa dugula murga do be ya nye clip mai ko adama iya ko tele kinna ko na ya ko ni
sumo no de ko ni tuma sira nu be mi ka batle sabai no kan nu tuli ba pe o daye bota saka ta ka ko ro ko ka ta sira yi do ko to wa rasuluna nabuna ila la wa rasuluna nabuna ila la ba me kuma saban da shari'a masu ama base olu ko ne fen ba ko su yayi mo kuna ngo ala ya ke ya fi ba ja sanwo sabi ke kulukutu e dugu no o ko mi barakolo abi kulu nyi ke sekile ba da to ka tasma ke pya mo nyima da dugu barako ko sanyi bo ana umbe kila kile dona de wula saki yela maka taso an umbe blu ba kono am da ko dama ka sigi dawa tasma ke ka to ko mi kurabe so kono fa be ke lega am be dare nyo ngara fu di man ko lula ne nyi kere je kai ne nyi la dugu ana blagoro jabe ni no fede ana kana blagoro bu yeda fle ka ana bene tamadro ne nyi to asina ka fen dot boy ko ka kala mani shuro ko tonne no ka akurni fle ni ta bon ne nyi to abor asina bo ne bola ka ngoni talo ko ne bulu tarabe sega ni mo ja sega ni o furat ne ay ga na kai ni ne mani fa fe ni me ka ko kien dongo dugu jari taro ida bamso ne bamso mine sikonya tan du de be saka to ne o sinan ne sumo no de ko ni tuma sira nu be mi ka batle sabai no kan nu tuli ba pe o daye bota saka ta ka ko ro ko ka ta sira ni do la ko to asina kuru ka ja aso ne masuda ka sere jiu ne nyuari ta ka su ka ta dale soro be be mo ba da ko ni kle ama fuma mo ba da ko je ti malo em zo bala mne jula ngulo kata dwa ngai na kone meya akon yaro ne nywana de tre jugulo ndan so ila ngai ra jwana muso ko tre jugulo nde so ila ba awula tele gwe soro manya sinanga dubala tananga gwatike ko bangi ita fo yaro ye atati ni fo ko yaro ita fa ka kamalo be akumonga ataje ka be ne ka to anywana demo ke chefa chete ka ke dinde se ka ke bongoro be ya ko da ko kwatu abuna sorabi min boli daka dan le mamiye suna san jagai min na ge ke ko e tare bi da ko ka tu ngun kan de biya ka de ajura ngulo de tara do anga do usuro ne de taru de fawo ni ya fo ni ka kari ne ko do ko do ko da ko ni bite mai te ma ga ina ni yo jo tabali da ga do sane ya mu de ni de ka to buko andale gora ka nana ka wulun tani ka gala lamni yaro no kwaji baja ko ta bora suyaro ka ba sa kana bengali parande apto digi me campagne ka bolika amba musu ne mata abda ko suyaro o di sana na forza modenya ko mina ne fade ay frade do mo ko ken sola o ne kuma ko na ne bana to ko na o so do mena on gati ayati ngo itadu lo ayi kuda ko no ni tna dina go ne re tadu ba na mi ke sisa ne no ri ndege wa mo kono ma fa ka klisi ne dalu de fo na me ne ta mo kono andara se de ba mo de mo de ni ko teme to ka tama ida ngol na li ko na mo go bo e ta bu na ko mo rufle su ya re no so fa bi fo yan de bi fa ki do de no ni sin te so ba do bo ko ne kan lu ma jo ko na le fa ko su ba utne fe na ma doye folo bla ko shi yoro ko me to shi do bla ko ko shi blo ko no bibna ko ta min do kasa tumo blema dimo ba bina tumo du bolola o dibila ba ka mo ki ka juli sama suya re buno che nawe to tumo de na ma do ni ya so bi suya suba be kene nai ani don nyago nyeti kame ai no fo ne ko ko lusebe ndoni tumo ani dongana do ani falibo ani goble ani kamane sabara no masoro akai we bi do ngoni ni do ya bi fale so dugula kiben nu susu do ko ne nu sunanga mo nu do ren ganalo bi dugula on guta su ne mana bilo ne ulaka yiri nu ni mo ko ne aso mablugo ne uta ma sa ne do ba ni ko na sa e kan nan ga gido ay ngomina su ite fara da ko la we ne ta ne no jala boy are de no ne la ne la lo su ko lo mutu ko ro be ye wa ne fle fitri sala troni yetrene do fata mana banda ko ga su ko mo woni do bola katasi katasma usu fe fure no karo man ngi di nugo ni nya bo kala kede ni mu kisata jagai amma ta nabi na mi do ke tasma lo
ai dugu je to ra madawo we ba ga ka ko ba nawo ne ga ko ba da ko jat ne doni tumuni dogela doni falibu ko ne ko loli ko folinya ai fura ga doni mo lol da no saraw usara oho bo sira nafsa ko ne manin kunu boddu gulu ka tebe bada ko ka sogi labe dudo ka fura do din no mo asra mo fa folo kam ta baro ke mina flow fe kaka ni mo ne sila kaki bulu dane se ko na do ko ne bina sino to bi wuli ne to ki bene ko me fino kan ke kulu kutuwe kulu kutu ni yete se da kan ni masa be wula kan to kalo si mana ni na wuli bolon raje sababe hali kamane ngoro bo so tikita se teme sufe ala ni sumgo fe do ta se wala ne ka da su ala di ni ndene madala ne kile na to shili sabla ko blani ye blani ne nduka anna to ka to do be anna pe no fame misula aben na kike ta pia amma ta suma ce ni ngile ya nyefe te de go goje bada kore ga fara bi moti ni masango an ala ce ne ma ya sagwa na ko danyo gabi so na su kulu galani ne kulo shama sigile ne suna ko flata kan sigi kulun koro so anana na kan na kana su yene la le yene ne nyega ka kulu galani kile karo goy ako pia misi do tasma misi ka to mene do wuju tige to robado ko jotina o tunda akayu ne zinde ma to kale asina ki ga kono bi ne kale datu ko bada ba ina sai duje ta suna boka do kilisi do fone ne ka soro ko di foto to ko ba ko tu bismillah jigina jigin ko yango ko jahmani ya foka shoka shi asiri tike so akarati so andare tike to ne o ka bura ko saraka ya mana ka kulu to an ko ga me yo adala ka ni yera bi tu yere ne kile do karo gonga ko pya tasuma saraka tabi do ka go ka tamma dola bayi kuna kisele waka kaburu joka ne fana bolla ko fe ngo bada ko ni ko kasi bolta ma muso ka tata ni nyunga min akayi do ngo ba da ko ni dino ngati ni ga ne kuma ni para ko ni sino ko kulu kuto ako ko ta ma ko saranga fa afo bada ko mo sande ko ne so du yele ni yari tani masa ta so ada nguna na ja bol de kiya go bada ko salamu alaikum ma ha ko sura ta majare bada ko o tle wolo la yeto ai sai tu ire te mo gwanda ngoi gwanda ne si do gwanda ne ni wonde yirlare beni ta tudo ala fe subo ka kunye fo kunye ka do ko che do nde ne madala sisa yiri dama do fo no yi kamane zabara ngoble tumu ndon falbo olu ye suba ne me bi ara fu me fara fleni tu bismillah suba batgo ji batgo ngunyama no me na foka sidina suba fatwa du fatwa ngunyama no me na foka sidina suba de ba fotle mo go sidi bele ko baba de duje suba la nini abena kam ko kuru bedana na jole sure sima se buje ko ni mo makmo ko tikata tu bismillah suba batgo du batgo ngunyama no me na foka sidina suba fatwa du fatwa ngunyama no me na foka sidina o mana ni ngala ka mu bo ka ki ka dimso ngol jira suba ko ni table kesi ko table ki yere fana beti o mana fe ni suba tani ni asumani yesi afam ba mi tumi ni dore o jumeni kirisi mi me ni aywa abe adama di yere suba yere ma dabali jugo ba ko tu bismillah Allah taala kali kenan ma faina alaka kallika ngalondoro hoyke oti korobo dugulo kali kuni ala ma faale na madu dugulo ka kallika ngalondoro hoyke oti korobo ne bacce mo fara wuyete tani fete ne gwati ne bacce mo fara wuyete tani fete ne gwati o kuma na fe bi soro kaninge aywa yidi nanina bile o fara ndomi fara ngiligi fara kunya fara ay uluta ugili ngiligi ni kunya ta ugili gele ni ndomi taw faray o kuma jarabi ke ka dafa ibadu da ba kono numu kan ne bu karkarta to so belem yi mo no kote ndebe da sedla law bin ne bu film nabi karkari ibo de do aka da fajila ka dasri ka tutila tlia le ka tasmai amma tli nani ke ibina dale fa mangati iba surki ka demso ngola ki re kwala nala sona da jugu fango fa na bora safa ta fe fatiso ni o tawo kilisi foleni tu bismillah Allah taala kalike na mafaina alaka kalika o ti korbo ngalundoro o ci
dugulo yi kalina la ma faale na madu dugulo ka kalika ngalun doro o che ti korobo ne bacce mo fara wuyete tani fete mati akiti ni she wulum lawla she saba aniye nin kala akala ko senge be adama de kisi boje ku dube ma utayi ni namuka sofle no jumi tu bismillah ko nana an sarafuna ko nana kongo ni jine juguje ko nana kongo ni dabal juguje ko nana kongo ni masake juguje ko nana kongo ni dabal jukelawte an sarafuna dama koyo dama makaya amna ni fodoni do nonde ni diseke o kaja ko jugu an sarafuna dama koyo dama makaya anya so jonna anya so kemo musala kemo musa ya so jonna o ya so salwaturala ala masalwatura dalaba o kapma jena ala kana ni labla je abada kudisu kuli dabisu dakmusu tumafui aramwe masabida o tarake fa masabida o masabida isi ki kongo ala kana ko ala kana tetima ku kadula ala kana temendo bera masabida ba musu sadoma o yisi ki basu gaske ala kana temina hali ala kana temina chumna inshallah hunde betemende bitemina sinime alama tafirike tandrike hara sirimu nabi asirimu madu asirimu awa uruku mena awa urunu mena awa uru damena awa uru kono mena awa uru ko mena awa uru tulu mena awa uru mena awa uru ju mena awa uru kono fe be mena awa uru niki naka digi na digi do fali fereke fatigi fereke jahili fereke munafiki damena jado mi mana sirifu ni yote sirinye no namara mo ko golu taala ina batti sarafu Allah shadid ni ko jugu belangari ya famwa ko jugu belangare shi yakile bebi wasaro katme ni temi jugu yoro ma gela tuti bitme ani tasuma de bitme ala bi la to la bi o tay shi yakile shi flan dali ti sai kala chayo bitle kay yala ti taro yella era mi yake ba be mi no chango mawre o tay tu bismillah muso wona fato wala ka gatre ni fatota kayre fanni fatoka kasare ni fato mene kana se bajini fato ma bajini fato tike kasare ni fato mene atato do dogoni fato jo anase dogoni fato la muru ke su bola chaw girna muso girla do nyi bola do daji bola muru ke su ni fato saka di muso ko ni fato mo so ni fato la muso ko ni fato ya ka ni fato mene ka bi ko se kana ka fato la muso ni fato ni fato bina unana sira ni fato mene kana se bajini fato ku bi bajini fato tike bo ni fato bora ka ni fato mene muso ko ni fato ko ni fato ma se gi yere club ma ni fato la karsa e kana se gi yere clan la foni dairo foni shiro ne kwala ne bakira ye kamali bo ka kisidi ubini ngeka tamu do tabaraba ka mojo muzo fana ma do baga wache tabaraba ka mo abin yon soro abike fenna ma do dila nga dawonde fo ka mo jugu atu kuno ni ma fla fe on ni kala ni tike jugu ke bae nare misisme situlu ndiye ndore se ya juli ni be faranyo ga dagali kono ka parfum kala ka soro ka jile ka fi atulu do ni mamo na dina momo aka sa kan mo na jarbila ni ndate dore shi dim sa gilisi de do do tu bismillah kokura yidi fura de do o fura be kilima chien fura ni ba fe ka kilima chien fura ke wa fo mi ma kon kan ni fi ba ke musu joba to ku akal akenayi ibi bolo fa faro ka ke mene do kono ka soro ka jika ka jiwli ko kaka litri clinic la wala litri fla ka datu ko ka bla fort le saba ma dafa bi nono kenani ni o kene re bi soro na dale ka o kaka ka datu wati ma se aba negedi no da mingago kilgi mashebe mamina aduni ke bale abina kana suru ka shene ka boni ya fla da maka nyi tu ka mi abo fla mi ba to bi sa dumni ke mama sa bi fla mi ka soro dumni ke kana dumni ke ka chaya ka ko amini na fana ya duma ka to do ni foller kili ka soro dumni bake forgo do de bekli mashe to ni bi to ka ko fe fo ka ta toli no forgo bo bola da mana fe ati seri bible non da juli bi diddo forgo ngoni juli forgo ba na sera do op mana bi seri bi o afura e yirin ni ngani o doy do rabe o yep mosrani la do wala fara ibi tola ba ko tu bismillah mosrani
so bani ro kuti ke suiri muso bani to ro kuti ke dogoy flow bani ro kuti ke misige ngori musa ne na ni sere ka ta karta ta bo suro ka bla yana mo to bismillah musa ne so bani ro kuti ke suiri muso bani ro kuti ke dogoy flow bani ro kuti ke misige ngori flow musa ne na ni sere ikita karta ta bo suro ka bla yana mo o kuma na fe bi suro ka farabo donc ni la do be bobo no te bi farabo ka tanai sanyo mi santa bake na make dumni fa be ni mo be ni ngaro o de bi ke dum etoyi abo fengo ke to kamala sabai o kuma no bi da dajula o kuma musa ni bolin mi to bi o jiko kaka ka dikaka ka datugo ni di nyoko sanyo ko jibi fana bi kaka ka dap ma ya ka datugo to amma tile sabanda fa nana so ma bina suruka shine finina digi ma to ba mi aba chama mi ka so da ka du abedu amini be ke ka ko dumni eta nala so ala ma faranga o fana ba furugo ci le ki ma fenge furugo di na furugo ci raka ba bara bali o ta furai bo tu bismillah shauka kongo mana musuka kongo bana jino wa kongo bana moju ka kongo bana sujo ka kongo bana nyago ka so kongo bana kongo jonna kongo kasara o bana shido mali kongo bana kongo basara fasara o bininge duni fer jmene do o yiri nani fana na soro bana me mana mashido o donc o yiri nani fleni donge o mu sinya mu ngulu bara mugu wana mugu o ni shi mugu sorra shi gilimbu mugu bole o bi fa no masoro saba kan ni nani babo don we beninge ya fiya bala bana shi do mele ka ke rafuni ngala nala sora ya fiya bala bana bi tabati la ko o tay ni don dora mi be amno ke ka dafa wala kadi karamuna bani adam wa amanna fil biri wal bahar wa jagna miti bati wa fadanna ala kasir min kalakna tabdila we mo ka buye da silai ni kabo moro ni babe doga faraka ni ne ka barawe ni folay jina nasu hubu shahawati min isa wal banina wal kanan dir ilu kan daratmi jahabi wal fitati wal kili ilmu sawatu wala na wala harsi jalika matawla hata dunya wala inda usul ma'abi ni muhiba kuru bana fatoy basiga dama de jarabi fe nama do mi wodi do kanu ye musoy do kanu ye wolodi do kanu ye dabai do kanu ye sanu warje jem tam tafe maba wa ye muhiba kuru bana fay mimi o bi bena ta ka minga so o fala mari no akbar na wakta na ajini wa kunna hashara ma hata basaru ina hada lamru ke bin nabla yufuta we o bi faralika urana muhiba fulani folo kana huna ya kutuwar marjan obi faraka wali ke ta lika mahabata min Musa ibn Imran ko Musa ba ti to foi ba meki ka kida bu fle Musa wuloro fe bi abba to ko soyi wali ke ta lika mahabata min Musa ibn Imran wala kad hamta bi karuna ibn Yashari karuna fatuko Yashari o Musa bin ake Yashari fatuko fasu be kida bu konota wala ke talika mahabara Musa ibn Imran wala kada hamta bihi karna ibn Yashari ya tablu kili abato ibn Fussa wala ke talika mahabara Musa ibn Imran wala kada hamta bihi wa hum biha najiyatu yukablu maryama wa asya ibn Mujahim wa huwa kullu firana wa hamana ni Musa bato rusni segini dayo ni ko bi ngari da kusulo wala ke talika mahabara Musa ibn Imran wala kada hamta bihi Musa ibn Imran wala ke talika mahabata min wala kada hamta bihi Musa ibn Imran naji yukabilu najiyatu wa huja kil firana wa hamana misraka wala ke talika muhibata min Musa ibn Imran sa foli mandi wiye kwa ni ba ta ya do tutu bi fi wala ke talika mahabata Musa ibn Imran wala kada hamta bihi naji adu yugabil marawa ashabun mujahimi wa huja kil firana wa hamana misraka wala ke talika mahabata min Musa ibn Imran wala kada hamta bihi naji adu yugabil marawa ashabun mujahimi wa huja kil firana wa hamana wala ke talika mahabata min Musa ibn Imran
wala kadam hamta bihi najiyatu yukabilu maryama wa ashabul mujahim wa huwa yaqulu fir'aun wa hamana musa bun yufle naji to ko foloi ko de nananga tese do ko de bani o musa wolole ko yi afar mase me ko ka so bu ke jigitike si hamana kala kata imbrana ka so fuye ka fe be korta musa ta me do buru do le ko ko tara do nyonje ka tasma do ala ma ala masaka buruira hamana ka yifiu o de ko so o kuru farani nyonga ko naji de nananga tese do naji ya tunna banana yukabilo ya to ko jonyoyi ni sababu ya to ko docteur ko musa ko suga bidu o bakilini ko te wala to ko esi afam wali ke tali ka mahabati ni musa bin imrana wala kada hamta bi wa bi naji ya yukabilo mara wa ashabul mujahimi wa huja kul furana wa hamana dongo musa ka tabulu ni be musa imrana ashatu furana musa mulumburu naji atu yana su to gunu la mali ni tare bi musa wolo yoro la je kwa ibi ta sura asebe makonota ya famunde bo oye muhiba sabanai bo sisa aya sibu saba ina ni muhiba mukatama baina musa jiwa mudi tarami obi faraka ni ma afrika ko ya dama de ni duwa wala tila ni haya ni namado ni wala kadi karamna bani adama yinan nasi fala marina hum kana huna yakutu wal marjano yuhibuna ka wala jina amana shadu wala ke talika mahabarni wala kada hamda wa biha dongo ni malifika sangorta bay bo femi bi sika daw kan no kan adama do ma ambe kalumina o mana fe arafu dama do alaw dugul ndogo be kay men min gattalika adama de bobu lojuna aya be naka kortewa si dolum ngani segi be ka kulula kabako do yira ka kula suro ko do yira suro o ambo tuta o tifo ale yere nye fosa ngore nyamma nela maro ibina yoro yi ya famwa falaw kisum bima wa niju wa innahu la gasam la tala lima bi bifle bidulu de ba ko kalo alla jebi du usmani beya wo nyo shin masuro dolum ngani segi mi ka ba kulula wolon bla nani tewa wolon bla somya wolon bla funna wolon bla kawla wolon bla nan te mo ngani segi ma aba jeda juli mwan segi o dolo mwan segi de baka wakulula billeri disukono ne bulu nutihu butenu suraya dabarana alhaka alhanna jiraini nasratu tarafatu jabhatu kursana sarafa alawa simaki kufru jabanini lakilu galbu saula naimu bul